da ti kažem, gledam juče onu našu seriju Vatrivanjske i ona jedna glumica Ksenija Pajić tu, pa me nervira u toj seriji, počeo koji moj stari palce i udarat rukama po namještaju, najjebat će mi namještaj zbog serije, to me najviše sikira, inače jebo nju i tako. I odmah se sjetiš kakvi ti ljudi inače u životu imaš kroz seriju, on tebi govori kakvi se ljudi postoje. Ljudi koji sve druge ljude šaltaju. Non stop oni tebe šaltaju. Kogod im dođe, ma sve, nema ti, samo dovedi mi nekoga, pa štit kako ga ne mogu prešaltat. Znači, neko se valjda rodi s tim da može da šalta. Ne možeš ti to sada doći, preći od ja dana šaltat nešto. Šaltat ako ne znaš jebiga, sad ko ne znam. I tako. I to gledaš i on tebi to prikazuju i odmah ti se sjetiš neki ljudi u životu i tamo i ovdje koje si ti sreo, a ima i sad pravo, ja ne znam za toliko ljudi ima nadareno da može šaltat. Ovdje i srećeš koji su ili nadareni ili su naučili. Možda se to i može naučiti, ja bi ga ne znam, nigdje se možda ide pa se uči ili vježba ili šta ja znam, sve je valjda stvar vježbe. Pa moraš i to vježbat kako da šaltaš bilo šta. I šta sam ti joj reći, sretniš ljude ovdje, naše nije bitno, a ne navijam sad za navijam za drugi klub, znaš ono, sve ne politika, vamo, tamo, nema, sam se šalta, no stop je neko šaltanje, samo dođe, šta ti sale još voziš taj, onaj pet brzina auto, ono, svi voze ovdje automatike, ja ne mogu smisliti automatika, šta će on mene voziti, ja ću voziti auto, će automatik da on mene vozi, pa ja sam kupio auto da ja njega vozim, a ne da auto kupio da mene vozi. Pa rekao, ne mogu ja nisam ako ti tako da odmah sve to šaltam i šta ja znam, ja pet brzina, da ga ja promijenim u četvrtu, da ga vratim u treću, a ne odala automatik, ne vidiš ni kojom brzinom voziš, nemaš pojma i to te počne šaltat, ali odmah ga skontaš. On znači šalta, voli da ga to šalta, pa ga žena kuć šalta, ali žene su tome boginje. Žene najbolje šaltaju, pa šta ti je žena bolan, što kažu ono i našim nekim serijima, vrtite na malom prstu, moš misli kako su im jaki mali prst, kaže vrti te oko malog prsta, tijepote žena, samo mali prst kakav im je. I to, i ali žene su tome, ja ne znam, to, nešto nadareno ima, to, ko žena ne može u toj seriji, tak, Senja Pajić. I šta sam ti pošao reći, i jednom sam ja tijel jednog prešaltat jednog, kad sam prodavao neke aute, davno je to bilo, 2000-ti, i neki švabu došao da kupi jednog golfa što sam kupio jeftino pa ga sredio, napucao ja golfa, znaš kako mi ga je bilo žao, sve kad ga je odvozio od mene, sve sam ga pogledao kako sam ga ja sredio, to je bio diesel golf, trojka ona, ma znaš kakav je, crveni ja još, uzeo crveni pa ga jedan još malo dofarbo i šta ja znam, ma to izgledalo i prodao ja njega, prošao dan, zove švabo, Aj, šta je rekao? Kaže, kako si mi mogao prodat ovaj auto od mene, nešto ono, znaš na njim. Imao jedno, ne znam nija koliko imao, 60-65 godina neki zajebanik iz onih filmova. Ma bilo više krivo, znao on ko sam ja, što su oni izgubili rat, nek što je on meni tu nešto našao na golfa. Jebote, golf mislim se, ti si ga kupio, dao si mi lovu, pregledao si ga, vozio. On je našao, jedna mala sijalca ne radi ovdje. Na večer kad vozi, ja na večer nisam ni vozio, jebo normalan čovjek, na večer spava, neš vozat na večer. I on na večer kad je to upalio, nisam ja to ni vidio. Ne radi mu lampica, ne pokazuje mu ono brzinu i šta ja znam, obrtomjer i šta već ne pokazuje, i on frku stvorio. A jebo te rekao, lampica otid, golfa kup, $2, neko će te promijeniti za 20, 30, ne znam nija šta ja znam, on frku stvorio, ovo ono, bježi se, rekao, mislim se. Jebote, tu viš, pokušao čovjeka za $2 prešaltat ne možeš. Znači, nisam se rodio, a ima ljudi, prodati auto bez točkova i ništa ne javlja si. Da Bog sačuva, svega ti ima ovdje. Ali, trebaš se rodit da možeš šaltat. Nemoj šaltat ako se nisi rodio. Može se to negdje provjerit. Ne more to svako. Mada vidim ovdje dosta ljudi to šaltajti, žena, muževe i šta ja znam, dođu u kući. I ono, upali, ugasi svjetlo. Možda je to šaltera pošlo, to šaltanje. Kad je prvi put ušla u kuću, pa upalila ovako svjetlo, izgasla, vidi ovo, mrak, žena, onda dođe muž. Ma ti što god oći ti? Eto, gore, dole, mrak, dan, nema veze, noć. Ti,
sam ti prešaltaj taj šalter, što god ti kažeš, ja tako ti manji. Što god ti kaže, kažeš, koji danas noć i non stop nas drži u mraku. I jebote, led svega li ima, pa svega sam se nagledao. To ste žene od ti šaltera to uzele sigurno. To im palo na pamet, vidi kako se ovo lako šalta, samo dugme gore dole. Ja mislim da je to od toga, ne znam sa što još može biti. Eto, toliko ovo.